İşğal etilgen yarımadada Rusiye akimiyeti qırımtatarlarnıñ taqibini arttıra. Maqsadı, çeşit manaçıqlarnı tapıp, farqlı tüşüngenlerini bastırmaqtır. Bunıñ aqqında Human Rights Watch halqara teşkilâtınıñ esabatında aytıla. Uquq qoruyıcılarnıñ degeni kibi, faal olğan qırımtatarlarnı tutıp, qorquzalar ve öz fikirlerini bildirmesinler dep, olarnı terrorist, ekstremist olaraq köstermege tırışalar. Human Rights Watch malümatına binaen, 2015 senesinden başlap Rusiye akimiyeti Hizb ut-Tahrir islâm areketine alâqası olğanında qabaatlanğan 26 insannı tutıp aldı. Teşkilât Rusiyede yasaq etilgen, amma Ukraina ve Avropanıñ bir çoq memleketinde qanuniy şekilde çalışa. Qırımnıñ işğalinden başlap 50-den ziyade insan belgisiz ğayıp oldı.